Da'yietv zaang. Haa^mbaa^gukc da'yietv zaang da'yietv yiemc. Naaiv se douc waac mienh Haa^mbaa^gukc buatc laauc yaangh nyei sic. Haa^mbaa^gukc ngopv nyei waac. Da'nyeic yiemc. Ziouv aac, yie oix zuqc heuc jienv tov meih ndongc haaix lauh? Meih cingx mangc muangx? Fai yie oix zuqc heuc jienv mbuox meih zuqc ciouv nyei sic aqv loh? Meih yaac maiv njoux. Faam yiemc. Meih weic haaix diuc bun yie buatc naaiv deix orqv sic? Yaac mangc buatc kouv naanc nyei jauv, zuqc mietc nyei sic caux doqc haic nyei sic yiem yie nyei nza'hmien fiuv-nzaeng, fiuv-mborqv nyei sic yaac cuotv daaih. Da'feix yiemc. Weic naaiv leiz-latc mau haic, baengh fim nyei leiz yietc zungv, yietc liuz maiv hingh. Weic zuqc orqv mienh weih gormx kuv mienh, baengh fim nyei leiz ziouc pien mi'aqv. Mv kang ho dauh, Ziouv dau nyei waac. Da'hmz yiemc. Ziouv gorngv, Mangc maah! Guoqv mbu'ndongx ziouc buatc za'gengh mbuoqc horngh, hnamv maiv mengh baeqc nyei sic. Weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnoi-nyieqc yie oix zoux yietc nyungc sic, maiv gunv mienh gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo zungv maiv sienx. Da'luoqc yiemc. Weic naaiv yie liepc Mbaa^mbi^lon Mienh, se yietc fingx ciouv haic, hnyouv beqv haic nyei mienh. Ninh mbuo mingh gormx lungh ndiev caangv dongh maiv zeiz ninh mbuo ganh yiem nyei dorngx. Ninh mbuo ciouv haeqv mienh gamh nziex haic. Ninh mbuo zoux maux sueih eix, liepc ganh nyei leiz-latc. Ninh mbuo nyei maaz gauh siepv nda'maauh mbeux, yaac gauh ciouv jiex lungh maanz-hmuangx nyei hieh juv. Ninh mbuo nyei geh maaz baeng yiem go nyei dorngx daaih mborqv borngz jienv mingh ndaangc, hnangv domh jaangv ngongh ndaix njiec siepv zorqv ga'naaiv nyanc. Ninh mbuo yietc zungv daaih weic zoux doqc. Ninh mbuo nyei guanh hungh hungx jienv wuov ndaangc mingh, hnangv deic-bung-huaang nyei nziaaux buonc nor. Ninh mbuo zorqv caangv daaih nyei mienh gapv zunv ndongc sai-ziou camv. Ninh mbuo huotv hungh diex yaac jatv yietc zungv jien. Ninh mbuo jatv norm-norm wuic weih wuonv nyei dorngx, weic zuqc ninh mbuo dinh nyie faaux hlang caangv duqv mi'aqv. Ninh mbuo hnangv njaaux nor puoqv njiec mingh, benx maaih zuiz nyei mienh. Longc ganh nyei qaqv dorngx ninh mbuo nyei zienh. Norm nzaangc, norm dauh nzaangc-jieqv, Haa^mbaa^gukc aengx ngopv nzunc Ziouv. 12 yiemc. O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh, yie nyei cing-nzengc Tin-Hungh aah! Meih se yiem gorn yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh maiv zeiz? Yie mbuo ziouc maiv daic. O Ziouv aac, meih liepc ninh mbuo daaih weic dingc mienh nyei zuiz. O la'bieiv aac, meih orn ninh mbuo daaih mborqv njaaux mienh. 13 yiemc. Meih nyei m'zing cing-nzengc haic, mangc maiv duqv orqv mienh, orqv sic, orqv sic, yaac maiv haih mangc zoux dorngc nyei jauv. Meih weic haaix diuc mangc jienv maiv ziepc zuoqv nyei mienh? Meih buatc orqv mienh naqv gauh longx, gauh gan wuov deix kuv mienh nyei ziangh hoc. Meih weic haaix diuc sekv-sekv nyei yiem maiv ko lo? 14 yiemc. Meih bun mienh hnangv yiem koiv nyei mbiauz, yaac hnangv nyorng ndau nyei ga'naaiv, maiv maaih haaix dauh gunv. 15 yiemc. Mbaa^mbi^lon Mienh longc diuv diux zorqv zuangx mienh, longc mungz tor ninh mbuo cuotv daaih, yaac longc domh mungz guaatv ninh mbuo zunv. Mbaa^mbi^lon Mienh ziouc njien-youh orn-lorqc haic. 16 yiemc. Weic naaiv ninh mbuo fongc horc buov ziec bun ninh mbuo nyei mungz, aengx buov hung bun ninh mbuo nyei domh mungz, weic zuqc ninh mbuo bangc ninh mbuo nyei mungz duqv bungx-zuoqc kuh yiem, nyanc hopv yaac longx haic. 17 yiemc. Ninh mbuo maiv dingh liouh nyei longc nzuqc ndaauv daix maanc guoqv mienh, yaac maiv korv-lienh fai? Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.